Rapat kelompok kerja kepala sekolah dasar tingkat Kecamatan Banjarmasin Timur dihadiri Dinas PUPR Banjarmasin. Dalam rapat ini ternyata banyak usulan nang masuk baik kepada Dinas Pendidikan maupun Dinas PUPR. Sedangkan usulan nang masuk di antaranya peninggian halaman sekolah, perenovasian kelas nang mulai rusak, maupun sarana wan prasarana lainnya. Rapat kelompok kerja kepala sekolah dasar atau K3SD tingkat Kecamatan Banjarmasin Timur di SDN Pengambangan 9, Jalan Veteran Banjarmasin Timur, baisukan Kamis 13 Februari 2020 dihadiri Dinas PUPR Banjarmasin. Dalam rapat untuk menggali informasi dari pihak sekolah ini, ternyata banyak usulan nang masuk baik kepada Dinas Pendidikan maupun Dinas PUPR. Kabid Sekolah Dasar Dinas Pendidikan Banjarmasin, Nuryadi, wayah takoni Prima TV memadahakan, bila seberataan usulan tersebut akan dipelajari terlebih dahulu wan dilakukan observasi ke lapangan. Sedangkan usulan nang masuk di antaranya peninggian halaman sekolah, perenovasian kelas nang mulai rusak, maupun sarana wan prasarana lainnya. Namun untuk tahun 2020 ini, ujar Nuryadi, pihaknya hanya fokus pada target pengerjaan usulan pada tahun 2019 lalu, sehingga usulan yang disampaikan pada rapat ini dicanangkan akan direalisasikan pada 2021 mendatang. Memang untuk tahun 2000 ini tidak ada, hanya kita akan merencanakan pembangunan ruang kelas di Sungai Lulut 2. Nah, itu yang ada di program kita. Oh, jadi anggarannya menunggu 2021 dulu lah, Pak? Iya, kan tadi sudah disampaikan oleh Kabid Agus dalam rangka pemenuhan itu kan untuk pelaksanaan di 2021. Ada berapa usulan tadi, Pak? Oh, banyak, banyak itu. Tinggal nanti diverifikasi oleh mereka. Nah, skala prioritasnya di mana dan kemampuan anggarannya berapa. Jadi situ. Kebanyakannya apa tuh yang mereka keluhkan? Iya, tadi sanitasi, sanitasi dan air siap.